Terakhir, juara sama asam lambung. Song-song lembung. Iyâ, song-song lembung. Ta' kèra menang, ya. Bâ, nyelonok, guys. Mukjizat Tuhan. Ngennèng bârâmpa, Nak? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Lama ta' ngonten, guys. Istirahat di tempat, gerak. Bânnè rungkat, ya. Oke, berempat oke. Oh. Ini ada di anu, guys. Ramadan, anu. Lu congo, Tina. Dâ' remma, Nak. Korban bully, ya. Juara sama asam lambung nomor tello'. Juara tama Bhayangkara. Ya, boleh. Penghargaan, nah. Ada kun sakonè'. Nah, ada punya pasang. Ruang. Lah, lah, wis toron peta kok jaga. Toron sè duwâ' mèlè merindu, guys. Sè dimma'an sapè masker, Pet? Tetep. Itu. Yang anu. Wiratama, ya? Yang Wiratama ini tengah-tengah. Anu, guys, semma' polana anu, guys. Arindu. Arindu nèser. Nèser, guys. Kalau ada Porkelab, yang bisa. Porkelab, padâ tèdungnga. Berarti ini pemagernya, ya? Iya. Sini aja penyemangat. Udah, guys. Rè, ngennèng mobil, kan? Rè, ngennèng mobil, lah, jangan dinano, Apa? Kok tadi aja tak ada pengarek, arek, kan? Raja Senti. Numpang kuat. Raja Senti. Iya. Tapi, anu, gimana ini perawatan? Abit ta' tren? Perawatan, ya, setelah bulan Marhaban ya Ramadan, istirahat di tempat, gerak dulu. Bertempur, sè ngetren lapangan, direnovasi. Untuk sementara, ya, arap dulu, ya, arap mabar, oh. Anu, ha, ayo. Aduh. La nyarè kata-kata laèn. Ya, kata-kata. Enggak, apa sih kopi ya, ya? Ini, teman-teman. Yang dua itu, Aryo sama Tepor Kelap, merindu, guys. Semma'-semma'a polana anu, guys. Tako' jâgâ. Ngamuk. Ngamuk. Kalau yang ini pemager, pemager, peneket, guys. Gundul. Ini pemagernya. Alhamdulillah, guys. Alhamdulillah, pasang kuntu bengtong, guys. Asarungan kabbhi para pit crew. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tetep kompak, ya. Iya. Manajer bos ini, aku anu, solidaritas. Ngaratar belum aku nak bareng. Mare abareng nggak minyakan. Mancing. Terus ke sing arek. Ketuana. Sing ngobu. Bapak Bedi. Bakun. Terus anak buahnya kepin. Iya, mancing. Oh, salon, salon kan ollè ki, Bet, ya? Iya. Paling rauh dia nih, keraban, wah. Dukung saben. Ollè anu salon. Ollè apaan, Bet? Hah? Wiratama, Bet. Gubeng, gubeng, ya? Wiratama. Gubeng. Kerap teman kelas kan, eh? Alhamdulillah. Selak jânan, selak jânan. Selak jânan pun pertama ngerap kala dâdân. Pertama ngerap kala aja. Itu badan. Sè dimma sè kala aja, Bun? Kerap kan, Dina. Lewat ki Sroninan, no. Oh, sè Sroninan, iya, sè Sroninan, lajân aktor. Lajân aktor. Wirataman kala, ya. Wirataman kala. Lè, kèng mrèki, ya, guys. Wah. Ngerap dimma, jâ? Ngerap dimma? Subur. Gubengan langsung. Gubeng. Aku ta' mason sè orèng kesennem. Bâh, nyelonok. Ngening nomor berapa? Nomor tello'. Nomor tello'. Apa? Piala Presiden, Nek. Kèng ayo, kèng ayo. Piala Presiden tidak mudah jadi peserta dan tidak mudah jadi pemenang. Juara. Ronya Piala Presiden. Maso' tèn kesennem bâ'na aku bânnè la, hubunganna. Terus, jiyâ, Bet? Mara jiyâ, terus ka jiyâ. Coba, coba. Langsung ka coba. Dâ' remma kata-katana coba. Bânnè, keraban kudu kalèna. Coba. Ada can-can di sekiro, ah. Ada Wiratama di sini. Apa di rumah lah? Wiratama di mana? Oh, Wiratama di mari. Kalau ada Wiratama, jangan lari. Tapi yang coba èjuluki Wira Utama. Ayo, oke, coba du kalè. Du kalè tembus. Ada musuh apa kisah kena? Kè'-sakè'an, iyâ, kè'-sakè'an ada musuh. Bisa. Bisa. Oh, ini ada hebat. Terakhir, juara sama asam lambung. Oh, oke. Song-song lembung. Iyâ, song-song lembung. Ta' kèra menang, ya. Bâ, nyelonok, guys. Mukjizat Tuhan. Ngennèng bârâmpa, nomor bârâmpa, Ben? Nomor tello' polè, menang skip. Cèng alhamdulillah, Wiratama menang skip, kita terkalahkan. Makè la nomor tello'. Selama ngarap skip, Wiratama du kalè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ollè magebbhâng dâdâ. Tapi sekarang ini istirahat ya, Mas? Iya, iya. Masih, anu, biar abdi depan, mabar, kinan dulu. Kan polè ta' temmo ghi' kerabân, ya, Pak? Bu, enggak kerabân ghi' ta' temmo kinan, guys. Untuk sementara, anu dulu, guys. Sementara bulan suci Ramadan, banyak. Alhamdulillah. Polana bulan suci Ramadan rèya, sè koca'aghi, mon nyarè ghânjhârân palèng ghâmpang, palèng bânnya' rèya. Ini dia mata kok duli matè. Maso' naraka. Atau hukum terus maso' swarga. Mon ta' ibadah sakalè. Habib, Habib ya. Tangkorè. Ada yang anu, guys. Habib. Jadi ini teman-teman untuk Hajar Bos Pamekasan. Poinnya berapa poinnya ini, Mas? Ada, ta' maso' king-king sakalè, Can. Can, Can minum dua. Ta' parlo poin. Aja rèng bânnè na'-kana' sekolah. Ada repot, Can. Bânnè na'-kana' sekolah. Mon na'-kana' sekolah diitung-itung, bân, buh, bânnè bhunga rèng towana. Dâ' iyâ. Rèng kerabân. Berdua, berdua. Masa yang ranking seperti yang kerap ngene. Cokop. Mon ranking Jhâbâ ta' maso', pè ta' maso' ranking. Ta' maso' ranking. Enta becek neng gubungan rowa. Makè poin 50 ollè ro, piala presiden. Dâ' iyâ. Ada. Ta' poin. Ta' poin. Lebbârân, ollè lebbârân. Lebbârân jârèya cè' pas kita ollè setengah hari. Setengah bulan. Enjâ' kan, sapa tao kan sè nyongngo' dhâggi' para bos-bos sè bân. Mè' ghu' dhin sapa'an, cè' cora' sè lapangan mè' ghu' bân kabbhi, bân. Enjâ', padahal ghi' bâgi ngejelekan sapè dengan ra-para kelas. Para telepon. Nah, ini macam. Ya, aku nih, siapa aku nih, mandi. Lebaran, ya? Lebaran. THR. Talan-talan kene, iya. Serena anak-anak yatim. Tandi pak, tandi embu'. Odi ketibing kok haram. Duh. Tit deh, guys. Memelas. Memelas, guys. Duh, ayah. Bânnya' berarti, ya? Hah? Bânnya' pit kru, ya? Bâh, mon dina bânnè la. Bân malem kopi semok. Tengok è luar ta' semok. Pit kru. Yang ponan bahasaan, mon hari-hari biasa rowa sebelum Ramadan. Ragu mo, kadang belum mo. Ma' ta' ghellem marindu, ya? Jiwa Jawa. Iya, iya. Bânnè Banyulangit can apa ghi, bânnè jiwa Jawa. Anu, ya. Dhâggi' pecah sahur ka sana, ya, punya. Aku puasa rumah. Mas Karpet nolongi dinna' la ngarè'. Ta' nolongi ngarè', sekedar membantu. Kalau ada Makanya saya yang dibutuhkan, kalau saya dibutuhkan, ya ghu-jhâlungghu'ân mangkat ya. Mon ta' dibutuhkan, arèya è roma so-losoan. Kelihatan. Pola mangkat ka Malaysia, wuh, Ibet. Dua-duaan soko. Lè, setahun, bah, kan andi' sangowa binè, dâ' roma. Misan-misan, anu, kan ollè bungkol. Iyâ, bungkol. Mon makanan toko makanan ilegal. Ma' tao. Nyanyi anu, wah. Can sapa lako ka Malaysia nyaman. Aduh. Mon ta' palang alè', molè ta' ngibâ pèssè. Banyak yang tanya lagi. Dâ' remma ta' jhelling, jhâ' rèng ko' la ngoca', jhâ' lagi Abah istirahat sakit. Ghi' bânnya' rèng atanya, "Ke mana Abah Nur, deh?" Abah Nur sakit. Sakit. Doanya kepada teman-teman semuanya, semoga lekas sembuh. Jhâ' la marè èomomaghi apa? Mon Abah Nur bârâs, ghi', ya bagian pangarep bhunga. Bâdâ sè mellè sapè rang-larang. Mohon buat doanya. Arè kèna pamaghâr super, ya. Wah, laènna rindu. Oke, guys. Dâpa' la, 10 mennit. Mè' temmo jhâ' ta' ngoten sakalè mon dâri bâri'. Oh. Enjâ' kèng pon ollè binar la karana tèra'. Gitu. Saya ada pakai. Iya, iya. Ih. Kok tahu ada pakai ya? Dimma? Dimma, Bet? Dimma, Bet? Iya, iya, kau ya ada dina kan. Ya, iya, ya, marah. Dimma, Bet? Sèttonga, sèttonga. Enjâ'. Enjâ'. Mau nyerah-nyerah ke buku. Oh, gimana bulan Ramadan udah ringetan. Oh, iya. Enjâ' lem-malem bânnya'. Adâ, guys, tekan ko' ta' ollè konten, dâ' remma, rè. Sè kateles, ya. Anak sakti. Iyâ, la matemmo gulbung. Insyaallah jâgâ. Pola jâgâ. Can pon ka Kol Pajung kan toju' malolo. Boh. Adol ennem. Masa. Ennem. Mulai tao. Can beritan karpet dâ' enna' don ya' ghun taran dus-nodus sih. Ghun fotona kèrèm ka engko'. Do, iyâ, engko' pas jujur di budi para marèn, mau utang, tidak utang. Kalau ngoca' dol, dol, mon sè nyaman di budin. Engko' nè kalè ngedol, deh, nè kalè ngedol, ngedol. Neggup. Kan ini kosong-kosong. Menang dinna', menang kosong-kosong, kenapa, nah? Iyâ. Nang ngedol pas gemi. Aduh, berarti ro anu. Main lucu, kok ini lucu, lucu, melon. Oh, torot. Oke, cekot cengkok torot. Neggup boleh. Neggup, neggup anu, Cak. Neggup, neggup. Neggup jalan. Jalan, Cak. Aduh, tangan, Cak. Gue biasa. Mak betul. Bâdâ mungkin lima kali. Bâdâ. Neggup, neggup, adâ' neggup jalan nih. Jalan dâ' emma, tuh tahu jalan ka sabar, kan, yang mau betul. Oke, teman-teman, kembali lagi ke konten, guys. Kira-kira besok ini mau safari Ramadan ke mana ini saya, guys? Pokokna jalan sih kodhu bân malem kodhu ollè konten. Ka anu, Bang. Ka biar ada lamar, guys, macam itu. Kok bânnè YouTuber terkenal, Mat? Buh. Duk remo. Tit. Mari. Mari. Oke, teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, guys, YouTube channel Doni Asar. Salam sopè buru tolè buru, sopè mèkkèr tolè mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.